Vamos a hacer una variante del Bloody Mary que lleva todos los productos exceptuando el vodka, que en este caso lo cambiaremos por un jerez. Es menos alcohólico y bastante más suave y aromático. Los ingredientes son jerez, zumo de tomate, salsa Perrins, unas gotas de tabasco, unas gotas de zumo de limón, sal, pimienta y para finalizar un tallo de apio y una rodaja de limón.